Khengrai JB School ni TSR camp rok sawai naharnani sanmungo kwrak salo Jirania SDM ni thani deputation yapharkha TSF. Manjakha TSF ni haste tangphang John Debbarma tei Sodor Divisional Committee ni Secretary Sanjit Debbarma. Laithangnai 2018 Bidhan Sabha chongmarini jorao Jirania bwkhasteni Khengrai JB School o kisa jorani bagwi khlaijakmani TSR camp. Phiyaba chongmari paimani yagulo phano tabuksak jorabo TSR camp rosawi naharjakliya. Oboni bagwi Khengrai JB School ni TSR camp rosawi naharnani sanmungo kwrak salo Jirania SDM ni thani deputation yapharkha TSF. Manjakha TSF ni haste tangphang John Debbarma tei Sodor Divisional Committee ni Secretary Sanjit Debbarma. Belai khe hambai, tini chwng oro Jirania SDM o phainai TSF Sodor East ni Secretary tai bini colleague rok bai. Chwng tini oro SDM o ma phainai abono chwng saimano Asigon Mandai area o kaisa Khengrai Bari High School, aro tongo school kaisa primary school, amo under TTAADC ni under o school cholijak tongo primary school. Kai school o chwng saimankha, khwnakha khobor agini simi no je 2018 assembly election no swkang election o purpose o aro TSR ba police person rok twi tonmani. Amo tabuk bo rosajakya khu. Haini bagwi rosana bagwi nai. Aboni bai chwng tini SDM thani memorandum yapharkha. SDM rok chaitogwi tongo, borok immediately borok action naharnai sakha. Tambai hwnkhe chwng saimano kaisa swrwng nok, kaisa school rogo, education institution rogo, amtwi khe school ni campus o, school ni nogo kaisa amtwi hai khe TSR bai SPU camp rok swlamwi rwkha khe porinani chwrai rok kirijago ba insecure feel ma hai wngo, tei bono lachimung tongo. Ani bai amtwi hai kok salaikha, ang bai SDM rok step naharnani, action naharnani belai khe chaitok tongo tabuk, abo nornani chwng asa khlaio. A jagani TSR rok, SPU rok je tongnai rok immediately borok already norjakna wngthung. Abono chini demand tini. Tai omo hai kheno je kunu jagao school education khaima jagao je institution building rogo amtwi hai khe TSR camp swlamna tongkha, abono chwng birudhe khainani chwng sob somoi tiyar tongo. Ang bagwi abo taratari norjakna wngthung, o jaga camp ni chwng tini yapharkha memorandum SDM no, borok immediately tabuk nainai abono. Belai khe hambai. Bureau Report, Chini Khorang.